kardom pinila so video lo nang tum nampak lang pon po karbing lo ngarlu adimamen lapen rongamen kela aprangamen kupilo lapen nonamen kupilo pinila so video lo nang tum nampak lang pon po te video cengce pranang tum ban isinang cuni regla nang tum jong si la so channel long pinisi video kelang cenglang ponote nili channel subscribe detha lapen bell icon nang tum press detha nili ka upload video nang ta aprang sikelang ponon gitu te pinya video lang posena aprange hawar ke hat pulo non ke hawra ghat pusi purang lo aprange richo hidi pulo non ke raja pathar pusi purang lo aprange tekelangjun pulo non ke bagpani pusi purang lo aprange olongkom aji pulo non ke bokolia ghat purang lo tongka chingthu non ke dengta ghat lo othung aji non ke parkhua pusi purang lo dong muka non ke dok mokalo phelang pi non ke kheroni pusi purang lo hemren non ke hamren lo othat langsu non ke boitha langsu pusi purang lo thoi pi non ke borthol pusi purang lo jeng arong non ke jengkha pusi purang lo habipura non ke hawaipur pusi purang lo arlong rupat non ke silveta pusi purang lo rongkimi non ke notun bosti pulo sotkang non ke satgang pusi purang lo tharwe hidi non ke ampothar pusi purang lo sangti hidi non ke balipothar pusi purang lo aprang ke sangti mili pulo non ke baligao pusi purang lo harlong abi non ke sildubi pusi purang lo ciri kengding non ke ciri kengdeng pusi purang lo hidipi non ke borpothar pusi purang lo te nalitum pan isi question har julang nalitum lasso answer nilifan comment along nampachinik tha question ke lapu helo borpani aprang amen kupila nalitum lasso answer nilifan nampachinik tha borpani aprang amen kupila nalitum jongsi lason adimamen rongamen kichini dolang ponote la comment along tokra nampachinik tha lapen la so video jongsi langmes san la ponote nalitum like comment share tha te pinya video paan sikang tonlo next video le chitong susunang